Nasaba itu imangnge namu sala mesti yaccueri. Bettuanna, narekko massempajang subuki misalna nangero. Duanrakanni tettong mupa iya, olupai monro mattahiya, genne'ni. Naikia nasaba mallempu'ni lekke'ku, aja natatajakka lesu tudang. Musti saya genapkan tiga rakaat. Upatterru mato iya nangero rakaat matellu untuk sukku rakaatna nappa monro tudang mattahiya. Pekkoni di mamungnge. Namanessaha makkeda maneng subhanallah. Bettuanna, makanja maneng paringerranna makkeda, lettuni je, wedding mattahiyani, manengka tettong imangnge. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله. الحمد لله والشكر لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh rahimakumullah. Alhamdulillah, laoni mai simata pangolosi asukkurukeng temmaggangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia apatiroanna, kutoparo pappinyamenna iya engkae napatabbollo-bolloakki ri lalenna atuo-tuongetta iye. Topada engka muasi hadere ri lalenna iye wettu subuh mabbarakkae. Tania idi malengngi aseng Jumat berkah. Naiyakia memeng wettunna subue, essona Jumae, nataroi memeng barakka mega Puang Allah Ta'ala. Mumuare sininna pakkasiangkae ripapole ri lalenna iye wettue. Engkai ritu mancaji saba iya engkae wedding naita Puang Allah Ta'ala, gangka naca'ni mancaji atanna iya mateppe'e, nengkani asetta weddinni nateppu malaika'e makkeda, "Idi'na mancaji penghunina suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Insyaallah. Makkutoparo simata tenrilupai ritu makkiringngi salawa enrengnge pappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae mancaji akkacuereng sukkuta. Nabi engkae ritu pammulang aseng riteppu natattimpa babanna surugana Puang Allah Ta'ala ri ahera. Nennia ritu Nabi engkae kaminang maega umma'na tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mumuare salawa'ta narilolongeng syafaatna Nabitta, naengkaki ritu maccinrola pada lolongengngi pammasena Puang Allah Ta'ala suruga, insyaallah. Sininna tomatoa malebbiki sidang jamaah subuh pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna uletta iye, uleng Zulhijjah. Ya, parellusi riapparingerangi ri pallawangetta makkada uletta iye iyanaritu uleng malebbi. Ya. Siddi uleng narampe Nabitta, iyanaritu uleng malebbi narampe Puang Allah Ta'ala ri akorangnge, gangka nateppu Nabitta makkedae, "Salasun mutawaliyat." Eppa uleng malebbi narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, maka Nabitta tellung puleng sitola-tola iyaro eppa uleng. Ya. Tellung pulengnge sitola-tola Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Ya, kemudian Rajab. Ya. Iyanaritu uleng malebbi. Kutoni lalenna uleng Zulhijjah ye, wettu ripapole rukkonna agamata, iyanaritu pakkasiwiang hajjie, rukkong malimana. Okkutoni ri lalenna uletta iye, uleng Zulhijjah, ripapole sedde alleppereng maraja. Ya, hari raya, hari besar. Nanigi-nigi tau passukkui asellengenna nasaba napapole hajjinna, ya, majeppu ritu engkana seddi onroang manessa pura ritarongi ri Puang Allah Ta'ala ri esso ri monri, iyanaritu suruga. Ya, rimakkedanni Nabitta, "Al-hajjul mabruru laisa lahu jazaan illal jannah." Naiya haji mabrur e, haji ritarimae, na degaga pamale'na naseng Nabitta, sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya. Jaji ri lalenna iye wettu subuh e sininna tomatoa malebbiki engkae hadere, sitongeng-tongenna tu engka lima esso marajata idi rupa tauwe. Tennapodo ilulungeng maneng. Ada lima hari raya kita, hari besar kita umat Islam. Nomor sidi, essona Juma. Ya, jadi esso marajata tu esso Juma. Ya. Ri lalenna hadisna Nabitta makkeda, esso Jumae iyanaritu idan usbu'iyan. Esso alleppe ri lalenna tassiminggue. Ya, bettuanna Id, ya, hari raya. Hari raya ri lalenna tassiminggue iyanaritu esso Jumata. Ya. Jadi memang parellu metto iyaro ipassadia wettutta khusus essona Juma untuk ipakkeguna wettunna. Ya. Jama-jamatta iya weddingngi ritu ritunda cedde, iyarega ripasigaki ritu ipappesau jolo ri tangnga essoe, ya. Sarekkuammeng engka itaro makanja iyaro. Ya. Sehingga maksimal i apa polengenna pakkasiwiang Jumata, ya, namega rilolongeng ritu appala ri lalenna. Ya, nasaba mancaji esso marajata esso Juma, nasaba apa polengenna pakkasiwiang Jumae, iya engkai ritu ripasilennereng nasaba dua katobba. Jadi, de to massempajang bawang, tapi engka dua katobba ri lalenna. Itu yang perlu dimaksimalkan. Hari raya pertama adalah hari Jumat. Yang kedua adalah Idain, dua hari raya. Esso allepperetta ri lalenna seddi Syawaleng, ya, alleppereng pittara, sibawa esso allepperenna ri lalenna 10-na Zulhijjah. Iyanaritu, ya, Idul Adha. Ya. Alleppereng Zulhijjah. Ya, yang pada tanggal 10 kemarin. Ya, iyaro tanggal 10 ero duang rupa paddekeng, pattaro. Ya. Jadi gaga assisalangenna ri lalenna agamata, esso allepperengnge, alleppereng karoba, 10 Zulhijjah. Iyami nassisalangi organisasi sellengnge, wettu nanre mappammula 1 Zulhijjah, gangkana sisala toi. Ya, natuju 10-na Zulhijjah. Ya. Ya, mudah-mudahan sininna tomatoa malebbikki, ya, jamaah ko engka Tete Aji ye, deto gaga sisala essona. Ya, nasaba engka kaeda yakkatenning idi. Terutama yang umum, istilahna tau, yang umum. Yang umum yang ikut pemerintah. Kalau lebih khusus, warga Nahdiyin. Ya, warga NU. Misalnya. Nah, itu kaedahnya adalah hukmul hakimi yarfa'ul khilaf. Ketetapan yang ditetapkan oleh pemerintah, jadi iya riasengnge hakim, pemerintah, tapi engka to panrita ri lalenna. Ya. Kesepakatanna iyaro to panritata, nala pedoman pemerintah untuk memutuskan. Nah, itu kalau kita sudah menetapkan untuk ikut pemerintah, maka itu yarfa'ul khilafa, itu menghilangkan perbedaan. Bettuanna namu sisala pendapat ikuti yawai, narekko makkedai punggawae, iye he, iye esso he, iyanaro. Walaupun berbeda di sana, tapi harus ki berpedoman di sini untuk sama-sama. Ya, sama-sama. Ya, nasaba itu imangnge namu sala, mesti yaccueri. Bettuanna, narekko massempajang subuki misalna nangero. Duanrakanni, tettong mupa iya. Olupai monro mattahiya, genne'ni. Naikia nasaba malempuni lekke'ku, aja natatajekka lesu tudang. Mesti saya genapkan tiga rakaat. Upatterru mato iya nangero rakaat matellu untuk sukku rakaatna nappa monro tudang mattahiya. Pekkoni di mamungnge. Namanessa makkeda maneng subhanallah. Bettuanna, makanja maneng paringerranna makkeda, lettuni je, wedding mattahiya ni. Maneng ka tettong imangnge. Narekko imangnge de topa nalempu lekke'na, uppanna nangka nangkalinga sadda, seddi mua, apalagi narekko makkasamangi jamaah monrinna makkeda subhanallah. Manessa tu sala imangnge. Ya, narekko depa nalempu lekke'na musti tudang. Ya, mendengarkan aba-aba, ya, papparingerra pole ri jamaah. Naikia narekko malempuni lekke'na imangnge, aja natatajeng lisu. Tapi koni di mamungnge, acciuki. Ya. Ini semakkeda salah nih, lebih nih. Tapi nasaba imam diikuti. Madosaki ka? De. Nah, iyamiro matu narekko purani mattahiya pemeng raka matellu subuh nasaba takkalupaki, ya maka irisseng makkeda engka matu yaseng sujud sahwi. Nah, iyanaro sujud sahwi e makkedaki lebbi wi to idi mamungnge, lebbi. Yakikki. Naiki iyanaro sahwi e mancaji pappagenne. Kuranna natambaiwi, lebbinna nakurangiwi. Gangkanna genne. Ya, jadi engka tu wettu nangka na imangnge salah tapi mesti macceki di. Munrinna. Ya, ko engka pole makkeda iya, de ulle macceko imangnge nasaba genneni tellu iya monro natudang mattahiya. Berarti kita menyelisihi imam. Bettuanna tala yaleta idi. Dena to mabbere jama. Essa mato sempajatta ko mattahiya ni di nappa mabbere selleng, nayakia memisahkan diri dari jamaah. Essa tapi de to mabbere jama. Tega tacceri. Tetap berjamaah walaupun kenne tellung rakang, yareka tala aleta, de to mabbere jama idi. Ya, siaga appalanna bere jamaah e? 27. Ala lewe siddi. Jadi cerdas itu, cerdas itu, ya, dalam ibadah juga harus dipergunakan. Nah, jadi iyanaro kaedana to panritata. Ako sisalai organisasi sellengnge, Tapi pemerintah menetapkan, engka tu to panrita battoa munrinna tu parentata, gangkanna memutuskan seddi perkara. Iyaro idi jamaah e, iyaro idi masyarakat e, akkaciu'ni na amang. Tanpa saling mengejek dengan yang berbeda dengan kita. Nasaba iyatu hakingnge, narekko memutuskan seddi perkara, nasala pale, tette'i lolongeng seddi appalang. Cocok i batena, taro tu keputusan. Lolongeng dua appalang. Tapi narekko organisasi yang memutuskan, lalu kemudian cocok, ya, de' masalah. Tapi narekko salai, de'gaga appalang nalolongeng. Jadi kita bijak. Nah, iyanaro naipamulai ceramah subutta nasaba seddi ayat ri Al-Quran malebbi'e, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba." Majeppunna Puang Allah Ta'ala napparentaiang ritu untuk adele. Kemudian ihsan, hati-hati, wa ita'i dzil qurba, dan saling membantu. Ya, membantu, memberi kepada kerabat. Wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar, engkaki ritu siap sipaseng-paseng ri tujunna jae, mungkare'e, wal bagh, nennia ammusurengnge. Ya, siparingerangki, aja tu sisala, aja tu simusu-musu. Ya'izukum, Puang Allah Ta'ala nasehatiki, la'allakum tadzakkarun, sarekkuammengngi tu engka ko pada mainge, ya, maringerang, mala agguruang. Ya. Ya, jadi hari raya kita pertama esso Juma. Nomor dua, esso alleppereng, ya, alleppereng pitara sibawa alleppereng karoba. Nomor tellu esso allepperetta, iyanaritu esso mompo matanna essoe ri ele'e, labu matanna essoe ri aruengnge, naiyulle mua jagaiwi aleta ri tujunna dosa battoae. Tajagai aleta ri tujunna dosae. Iyaro essota ro, essoe, esso maraja ri seseta. Makkedaki, namakaji ega he, saba naweddikki to madosa. Engka tu yaseng dosa dene disengajai, dene yattungkai. Ya, dosa kecil, pakkitata, parengkalingatta. Ya, de' naisedding, to madosa si. Ya. Lisuki massempajang mabbere jama, engka si tau nappita-pitang ure'na. Wah. Iyaro matatta de'gaga renna. Narekko de' nagettengi tuluna pada bendie, de' nalleko. Kira-kira ko lisuki matu iye nangka tau jogging akko wilaleng, aja na je nappitang ure'na, napaumpu'mi bawang bettuanna makkata'i pakeanna. Tapoji ga mitai? Narekko de' naigettengi ro tuluna bendie, de' nalleko pakkitae. Iyami tu renna. Lettu makkukkuhe, mega bendi makkukkuhe bertahangnge, de'gaga renna ile'ja. Tulunami igetteng. Jaji esso nayulle jagai aleta pole ri dosae, iyanaro esso allepperetta, esso marajata. Tagettengi ro weddingngi ritu palessei na de to mattette ri tujunna salae, dosae narekko iriseng kedai. Sala sipakkitaie. Ya. Na maderri je engka tu, tania iyaro to malolo, iyaro makketa-keta. Nappita-pitang ure'na. Yang paling menyedihkan, masaraki mite narekko makanja sampo-sampona wai luae. Bettuanna pole ni haji. Kanja. Tapi rita lu yawa, kamanang mupi paita. Ya. Engka to malolo, engka to matoana. Weh, iya mako to malolo makkeda, makanja-kanja penampilangnge, eko to macoa kasi. Weh, makkedaki, weh, nasolangi ni besti-besti. Kasi istilah mako kue. Ya, nasolangi besti. Ya, bettuanna iyaro besti-besti anak-anak malolo maggaya. Weh, macoani alena, melo tona pappada gayanna to maloloe. Nasolangi besti. Aja nasolangi besti to matokku. Iya, alhamdulillah, iyaro idi kue he Tete Aji yang gak makkeda seddi pulau yang masih bisa terkontrol pengaruh-pengaruh dari luar. Ya. Ya apa seddi mi laleng itu tu, Seddimi laleng itutu, maka terhalangi tauwe pole saliweng. Bettuanna ko engka pahang, iyarega kelakuan-kelakuan. Tapi akko televisi melo irita, namu tattutu iyaro lalengnge tama. Akko mekkita ko televisi de. Apalagi ku iya yattungka metto sappa iko HP-ta melalui YouTube. Engka manenni ko tu? Engka manenni. Nah, hari di mana kita mampu menjaga diri, iya punna iyaro sifat al-ihsan, hati-hati, na de tu madoraka. Bettuanna ko engka pale dosa, dosa beccu, de na yattungkai, iyanaro esso marajata. Itu yang ketiga. Hari raya yang ketiga adalah esso na yulle jagai aleta pole ri tujunna dosa. Hari raya yang keempat, iyanaritu esso, riesso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, na engkani asetta taccata untuk calon penghuni surga. Nah, pekkoni carana nawedding taroki asetta ero calon penghuni surga? Narekko makanjai esso-esso marajata iyennangnge. Esso Jumata sebagai simbol dalam satu pekan. Bettuanna tennia bahwa to majjuma bawang, sempajang lima wattutta pokok. Apa engka tau malaja napatuju Jumana, tapi depa gasi nassempajang lima wettu. Ya, kembalilah untuk memperbaiki itu. Sempajang Juma, kemudian sempajang lima wettu ri tania esso Juma. Ya, dua esso alleppereng sunna, tapi sunna muakkad, maladde ritu makanja appalanna ri laleng. Esso yunri runnennengi aleta aja natuli to madosa. Narekko madosaki pale, tobaki silalona. Istighfarki. Itu pabburana itu, pabburana itu ko to madosa, istighfar. Jadikan zikir setiap saat. Astagfirullah. Apalagi narekko manessa makkeda tassala sika. Astagfirullah. Ya, gangkanna taccatani asetta. Ya. Iyaro tapakanjaki asetta, tapakanjaki iyaro teppu-teppuna. Akko aseng selleng, ipakanjaki bateta teppui. Ya, Jamaluddin. Ya, Jamaluddin. Ya, bettuanna kallolo makanja'na agamae. Ya, agama ya. Ya, biasa mi Jamaluddin, yolli Mudding. Mudding. Ya, tapi yang paling bahaya, engkani asenna iteppu, makkeda penghuni surga, naiyakia ri munrinna Puang Allah Ta'ala, wettunna iyaro iumumkan, atas nama ini, silahkan masuk surga. De nangkalingai asenna iteppu. De nangkalinga asenna. Berarti wedding jaji engka pakkasiwianna, makanja pakkasiwianna, tapi engka saba, na wedding tallapa daucculinna, yollini tama suruga, na de nangkalingai. Nah, ya, engka tu wedding solangi tu appalatta na engkani asetta tama suruga, tapi de tangkalingai. Nataroki mataro-taro Puang Allah Ta'ala. Bahkan nataroki buta Puang Allah Ta'ala. Ya, engka appalanna maka kanja. Misalnya, tapi sempajang lima wettunna de napapole. Nah, iyanaro, ri munrinna Puang Allah Ta'ala, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Nigi-nigi takkalupa ri papparingngeranna Puang Allah Ta'ala. Dalam tafsir zikir lalenna ayat iye, ya, Pangulutta Ibnu Abbas menafsirkan bahwa zikir dalam ayat ini adalah sempajang lima wettu. Nigi-nigi takkalupa pole ri sempajang lima wettunna, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka," diberikan kehidupan dunia yang sempit. Bettuanna macipi atau tu kan? "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Kemudian engkai ripatokkong matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala rigau engkana buta. Ya, jaji tau de'na sempajang ri lino, engkai matu ipatokkong ri esso ri munri butai. Bettuanna pada nai makkeda, iye bari makkeda engkani asenna tama suruga nasaba engka decenna makanja, engka appalanna makanja, tapi gara-gara de'na sempajang, ya, iyallokni makkeda kutu suruga, tapi de' sinaitai. Iteppu asenna makkeda penghuni surga, de' nangkalingai. Itu gambarannya, gambarannya. Ya, jadi hari raya kita yang keempat adalah iteppuni asetta tama suruga. Ya, mudah-mudahan insya Allah engkani daftar aseng asetta koe. Subuh Jumat, subuh berkah. Ya, subuh Jumat, yalai alif lam mim tanzilu, engka sujud sahwi ri lalenna, sujud tilawah ri lalenna, itu luar biasa itu pahalanya. Ya. Dan hari raya yang terakhir adalah ri sesena atanna Puang Allah Ta'ala, yalenni ritu kesempatan ri Puang Allah Ta'ala untuk naita langsung puanna. Itu hari besar yang paling, kenikmatan yang paling tinggi. Iye, iyanaro esso marajata ri wettu naleta Puang Allah Ta'ala kesempatan untuk bisa menatap langsung kepada Tuhan Rabb yang menciptakan kita. Iya. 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 Narampe Puang Allah Ta'ala na Akorangnge makkeda, iya, ketu wettu nairita Puang Allah Ta'ala. Tapi di mana? Iya, akkopi onrong sitinajae ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Nappitangngi alena Puang Allah Ta'ala ri sesena atanna, hamba yang terpilih baginya. Iyanaro esso marajata. Ya, mudah-mudahan insya Allah idi'na, ya, mancaji ritu atanna Puang Allah Ta'ala, ya, wedding lolongeng maneng iye kesempatangnge iye, ya, yang intinya adalah insya Allah, ya, narekko makanja pakkasiatta ri lino iye, ya, weddingngi lolongeng maneng pammasena Puang Allah Ta'ala ri lino, lebih-lebih peres ri munrinna. Ya, dan ini bulan haji, ya, tentu uleng malebbi, uleng yonre passukkui rukun agama tasellengengnge. Narekko sukku'ni rukkunna agamae, tinggal diisi dengan ibadah yang banyak. Saya kira di lalenna suwaye, engka kiri tu napaddepu-depu Puang Allah Ta'ala yang sekian lama baru engkasi wettu untuk lo masigitta, ya. Ya, mudah-mudahan narekki apa ngenrengeng Puang Allah Ta'ala untuk istiqamah. Sehingga insya Allah weddikki makanja pakkasiatta, ipaccappu sitaungnge ri gau engkata, ya, sukku pakkasiang engka ripapole ri lalenna sitaung maelo ellaba, insya Allah. Saya kira cukup, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.